Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох бииrini көрөҕүт. Мас оҥоһук уһун үйэлээҕинэн биллэр. Мээнэҕэ биһиги өбүгэлэрбит иһиттэрин-хомуостарын мастан оҥордохтор, оҥорботохторо буолуо. Оттон кэм-кэрдии ааһан мас оҥоһук даҕаны хайдыан алдьаныан да сөп. Ол түгэҥҥэ биһиги бу мас оҥоһугу чөлүгэр түһэрэммит саҥардыахпытын сөп. Дьэ, бүгүҥҥү биэриигэ биһиги мас реставратора диэн сэдэх идэни кытары билсиэхпит. Онуоха биэриим бастакы геройа Василий Егорович Протопопов Сенус үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, оттон бастатан туран кэпсиэххэ буллаҕа дии бу мас реставратора диэн идэ туһунан оттон кыратык кырдатыахха. Уопсайынан дьэ бу туох идэний? Мас реставратора диэн бу былыргылары үксүн оҥоро абырахтаан оҥорон чөлүгэр түһэрэ сатыыбыт. Онно биһиэхэ көмө буолар бу инструменнар иҥнэр иһин биир барыта туохтаннар ирдэнэр. Иннигинэн бу реставратор буолар буолуох киһиэхэ бу маннык улахан ирдэбиллэр бааллар. Холобур, ол аата кини столяр буолуохтаах. Бастакытынан, тоҕо диэтэххэ бу туох баар оҥоһуллубут оҥоһуктарбыт иһин биир ханнара холбонон маска холбоон сыһыаран килийдэнэн остуол буоллун ыскаап буоллун инньэ гынаммыт хаамай ирдэнэр туохпут остуоллар диэн хайа бастакынан хаамай бастакынан онтон художник буолуохтааххын ол аата кырааскалаан биэрэҥҥин иһин биир майгыннатаан бу ханнык эрэ дьүһүн биэрэҥҥин оһуору мандарын да оһуору мандарын да төһөбүгэр түбэһиннэрэҥҥин инньэ гынаҥҥын биир художник буолуоххун наада ол аата краскалары төлөрүөххүн наада иһин биир уонна билиҥҥи кэмҥэ наһаа элбэх туох кэллэ холобур арааһынай воскалар диэн кэллэ омук кырааскалара кэллилэр олору бартан эмиэ наһаа улаханнык күүскэ туттубакка сыыйа үөрэтэн көрөн аргыый аҕай киирэн иһиэххэ наада. Оннук. Оннуттан бу тугу кэпсиэхпин баарабын диye холобур бу хаамай бу бу күннэргэ бүппүт оҥоһукпун кэпсиэхпин баарабын. Ол аата бу археология өттүттэн холобур биһиэхэ бу манна көстөр бу кырамтата баар. Бу биһиэхэ музей бүтэр сытар. Ону үтүгүннэрэммит холобуру бу бастакы холонуу диэн эптэ. Ол аата бастакы холонуу хаһан баҕара сыаһалаах туохтаах буолар, ханнара сыаһалаах буолуоххун сөп, бэйэм билэрбинэн эпти. Ханнара размерин сыһыахпын сөп, ханнара орнаменыгар арыы улаатыннарын кээһиэхпин сөп. Билигин бастакы холонуу бу буолла эпти. Билигин Бастакы вариана. Аа, бастакы вариана. Билигин мин манна хурунан кээһэбин, бу манна ыыстым, манна ыыстым диэммин маннык хурунан кээһэн бараммын дьэ хайыахтаахпын. Бу хыыспыппын көннөрбөр иккистээн оҥорорбор уже ону учуоттааммын оҥоруохтаахпын эттэ. Ол аата холобур хаста оҥорорбунан хаамай кэнники 200 баҕасы арыйда буолуон сөп. Мэгиннен һэр. Мээнэ буолбатах дьэ бу манна холобура эһиги историяны хөргүтэр буоллаххыт да. Мээнэ буолбатах холобура бэйэҕит оҥоһуккут диэн буолбат ди айан хайаан бэйэм өйбүттэн оҥорор кыаҕым айыллыбат бу Үүдүкчү историяны хөргүтэҥҥит эһиги оҥоруохтааххыт. Бу холобура хаһыс үйэлээҕи Бу тыһыынча оҥоһугуй? 1800 сыллардаах диэхпин сөп. 19 үйэ. Да, тоҕо диэтэххэ бу 19 үйэ буолуон эмиэ сөп бүтүүтэ. Тоҕо диэтэххэ бу орнаменнарбыт, бу аныгылыы оҕустар, холобур билигин биһиги туттар орнаменнарбыт бары бааллар. Холобура, арый аныгылыы бэттэх Арый аныгылыы да. Холобур, олор хуохтар эбитэ буоллар, именно 16 үйэ диэн биһи билэбит. Холобур, ол кини эрэ орнамент баар буоллаҕына бу 16 үйэҕэ, онтон өссө көрөбүт, форматын көрөбүт. Формата хайдах 16 үйэҕэ сөп түбэһэрдии уһуктуу, онтон өссө көрөбүт атаҕын быһыытын хаамай бу түгэҕин көрөбүт. Онно холобур бу улахан Баллаҕар хоос буоллаҕына уже арыы хойукку курдук буолар. Бу эмиэ биир өргүтүллүбүт үлэ да? Бу өргүтүллүбүт үлэбит буоллаҕына туох дин бу атаҕа вообще ыһыллан тоҕуллан бүтүннүү килиин Эмтэрийбит этэ. Эмтэрийэн ыһыллан хороҕо хуох инньэ гынаммын вынужденно бу манан быһан бараммын бу хаҥа атах оҥоро сылдьабын. Пока бу бастакы стадията сылдьар. Бастакы покраска диэбит курдук. Уонна бу иһин биир бу туохтаахпыт, бу сылдьар абырахтаахпыт. Хайа да балаһыанньаҕа ынта суох табыллыбат. Хайдыыта, хайдыыта эҥинэ улахан суох этэ иннигинэн. Бу икки эрэ тугу оҥоро сатаатыбыт. Сөп. Сөп. Бу биир интэриэһинэй эмиэ оҥоһук баар. Аха, бу ымыйа диэн Ото билигин маллаах иһиттиибит биһи туох баар урукку даже маннык иһиттэн кымыс куттан иһэллэрэ диэн кэпсииллэр, исследователлэр. Ону холобур биһи бу туохпутун ылан көрдөхпүтүнэ бу кини уруккуттан кырааскалана хааллаҕа дии бу. Урукку кырааската хара. Кырааската хара, иннигинэн ойуута көстүбэт бу. Туох даҕаны иннигинэн музей быһааран бу холобур кырааскатын суохха наада диэн оччотугар көстүөхтээх куруук бу хап-харанан турар онон үргүтүөххэ диэн. Иннигин амыт бу уста сылдьабыт. Улаата бу кырааскатын бүтүннүү уһулаҥҥыт. Бүтүннүү устабын. Аха, ойуутун барытын таһаараҥҥыт, саһаҥаттан барытын бүрүйэҕит тыллаадьыбыт да. Пока кырааскатын эрэ устар буоллахпыт. Онто көстөн иһиэ. Онто кинилэр баһараллар. Бу эмиэ историческай оттон маллааһы тыллаадьыбыт да. Иннигинэн имбир ырастанара бүтэрэ пока эрдэ. Сөп. Аны буллаҕына дьэ бу Василий Егорович бэйэтэ оҥоһуктара, олус интэриэһинэй оҥоһуктара бааллар дии. Бу аны сөргүтүүнэн эрэ дьарыктаммат кини бэйэтэ эмиэ олус интэриэһинэй үлэлэрдээх. Бу эмиэ ураты диэххэ, чэ кэпсиэххэ эрэ. Онтон мин бу музыка кэлэминнинэ бэйэм били пикаллы баҕаран статуэткалабы робалаан көрүөхпүн баҕарар этим, наһаа баҕарар этим ол кэмнэргэ. Онтон дьэ бу туохтары көрөммүн үөрэтэн киирэн барбытым Африкалары иннигинэн Африкаҕа элбэх үлэлээхпин. Маскалартан хагалаан Ол культуратыгар. Да, Африка, именно Африка культурата. Ол тоҕуону сылларга манна чорон почти аҕыйах этэ буолла дии. Иннигинэн биһи дьарыктанар туохпут кинигэнтэн эрэ көрөн буолла. Ханна эрэ харысканы көрөммүт, онтон үтүгүннэрин оҥорон Иннигинэн онто хаҕаламмыта. Бу тоҕуону сыллар бүтүүлэригэр маны хаҕалаабытым. Олус интэриэһинэй интэриэс диэххэ. Ну, бу матыйбыт биһиэнэ били билигин хакатыйы игин туга буолаттар буолла диннигинэн холобур бу манна наһаа көрдөрөрбүт туох курдук этэ. Билигин билигин курдук кэллээ дии. Иннигинэн бу туора буотах Аляска Чукотка туохтарын эмиэ оҥоруохпутун сөп буолла. Билигин үөрэтэн көрөн сиһилии Олус интэриэһинэй туох буолла. курдук именно бу тугунан бэйэҕин ол аата боруобалаан көрөҕүн. Бу манныгы хатыахпын сөп дуу, табыллыа дуу, табыллыбыа дуу диэн оннук туохтан хаҕаламмыта. Дьэ, Василий Егорович, бу атын үлэлэргин эмиэ Бу көрүөххэ. стол ламберный диэн. Онно биһиэхэ холобур бу туора кэлэр була оонньоон холобур бу кэллэһэп. Ону мин бастаан көрөбүн, ол аата первичный осмотр диэн хэпте. Онно бу хоруйан иһэбин. Дьэ бу атаҕым мөлтөх, тугум мөлтөх диэммин дьэ бу Анализ курдук. Аха. Туохха үлэ ирдэнэрий диэн да? Аха, туох туох өссө даже мин маны оҥорон истэхпинэ били туохта көстөн кэлэллэр хэпте. Холобур бастаан вроде баар курдук этэ, онто кэлбитим уже Усо хамны хидже буола хаалар. Или туллан кэлиэн хеп во время реставрации хепте. Инни гынаммыт онтугайбытын эмиэ де сүрдүк иҥиннэрэн туттаран бартын оҥоруохпутун наада. Холобур бу манна именно бу туга диэн бу бу остуолун хырайа бүтүннүүтэ краска толох. Атын краска вообще. Дьүөрэлэспэт да краската. Ону бартын устаммыт уһулбутум уонна бу аһааттан киниэхэ маарынна курдук кырааскаланабыт. Иннигинэн иһин үлэлээх. Аны манна бу Беринина ыйыппытым бу маннык туохтарын бардын хааллара хатыыр эбиккит дии. Историяны эме кэпсиир бу холобура кыракый маннык туохтара бу суоллара диэххэ да. Анньыллыбыт, хайыммыт туохтара барыта хаалар туох толоруппат. Бу эмиэ историяны кэпсиир, ол иһин хаалыахтаах диэн эбит. Только бу кини наһаа маннык хаһыытыы турбатын курдук арыы били бу бэйэтин өҥүн хайааммыт кыратык мөлтөтүөхпүтүн эрэ. Сөп. Аны маннык тылга туохтааммыт кэпсээн биһиэххэ бу маннык эмиэ наһаа үчүгэй биир оҥоһук баар. Бу эмиэ бу быйыл кэлбитэ Венский диван. Венский диван. Венскэй диэсэ. Аны Бу манан тостон хаалбыт этэ вообще толлон аппаҥны сылдьар этэ. Аны бүтүннүү манан үүттээн, үөһэттэн үүттээн бараммын мас угаммын хайаан зафиксируйдаан бараммын бу барытын. Туохтаан кырааскалаан оҥорон бүтэрин турабын. Уну батактара ылла хаалбыттар этэ. Туохта бүтүннүү билигин олорукка көрдөрүүгө турун сөп. Инньэ гынаммыт бу экспозиционный вид диэн Холобура бу дьэ Выставка бэлэм кыахтаах бэлэм. Кыахтаах буолла. Бэйэтэ бэйэтэ бэйэтинэн кимне өйөөбөккө турар кыахтаах диэн. Оннук курдук эбит. Уонна бу туохха биһиэхэ туох турар. Дьэ туттар малларбыт Туттар барыта манна малларбыт барыта. Мгм. Холобур Арааһы барытын туттар буоллахпытчы да манна. Химик курдук буолаҥҥыт дьалак растворителлары барытын. Били пыккарда бу маннык мастар буолла. Тоото тоһутабыт бу туохха туттабыт краскабыт муккуйабыт. Иннигинэн бу олус наадалаах туттарбыт олох харыстаан уурайдыбыт. Туох эмэ наада буолла да хараазытан туттабыт. Бу краска ама элбэх. Краска дьэлбэ арааһа. Сөп. Дьэ маны буоллаҕына өссө практическай чааспытыгар өссө кэпсиибит дуу дии. Аха биһиги дьэ өссө иккис геройбутугар билин барыахха. Манна Василий Егорович үөрэнээччитэ аха Самсон Сидоров биһигини кэтэһэн олорор. Аха Самсон үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Дьэ бу манна бу мас эйгэтигэр, реставрация эйгэтигэр хаһааҥҥыттан кэллиин кэпсиэххэ. Реставрация эйгэтигэр диэн буолбатах. Мин буоллаҕына бу чороон оҥоруутугар былырыын Чороон оҥоруутугар. Чороон оҥоруутугар диэн кэлэн олоробун. Онно буоллаҕына былырыын бастакы республиканскай күрэххэ бастаан турабын. Чороон кытыйа оҥоруутугар. Онно буоллаҕына Баһылай Дьүгүрүстээх миин ыҥыраннар бу манна кэлэн үллэс эбии эбии үөрэн бил көр диэн ыҥырбыттара. Онно бу баахтам кэнниттэн кэлэммин бу свободнай кэммэр кэлэммин бу оҥоро сылдьабын. Ол билигин бу оһуоранньа олоробун. Сөп маннык дьэ холобура оһуоранньааһыҥҥа туох олох эрэнин бытааннык ыксаабакка тухтаан үлэлиэххэ наада. Били алдьатан кэбиспэт курдук гына. Били ойо ахан бистэххэ бу оҥорбутун сыран барыта бүтэн халтай буолан хаалар. Халтай буолан хаалан сөп терин курдук. Ол иһин олох эрэнии наа дьуок саабакка маннык олорон эрэн. Бу холобура туох диэн оһуоруй? Бу ураһа диэн оһуоранньолоробун. Сөп маннык кыра-кыралаан баһаа дьуоннык баран иһэбит. Дьэ уонна бу боруобалаан көрөн бараҥҥын туох дии санаатын төһөҥ умсугутуулаах буолуо дуу хайдах эбитий? Уруккуттан даҕаны хайыыр этим чороон оҥоруутун иһин дьарыгырар туруу учуутал этим. Оҥорор этим ону бэйэм просто любительски оҥорор эбиппин онтон былырыын кэлэммин маннык чертеж ылан бараммыт күрэхтэһиигэ оҥорбуппут. Ол Ол чертеһунан оҥорон баран дьол хайдар алҕаска бастаан хаалбытым. Алаата оттон хааҥар баар курдук буоллаа дьиһин биир. Аха, онтон дьэ бу билигин холобура кэлэммин бу бу маннык бу былыргы чорооннору эмиэ бу уон ахсыс, 19 үйэтээҕи кэнники оҕус кэннинээҥи оҕус туохтар чорооннор ону оҥороһоҥҥо бу маннык бу баалы дьүгөрөбүс маннык кынаан инник кынаан диэн көрдөрөр ыйан кэрдэн биэрэр ону бу эппитин курдук бу маннык чөрчөс бастаан мээрэй устан ылан баран курдук дьэ уонна бу маны бу чороону холоро бу үтүктэн таһаар ойуутун оһуорун мандарын үдүкчү үкчү гына манында таатан ону баалы дьүгөрүс этэр бу маны хайаан даҕаны бу размера чуут улахан болохтаах баччыгыйкын оччугуйкын диэн бу оригиналыттан оригиналыттан москваларыгар кини бу маннык хаан эрэнниккэ тиийиэхтээх диэн ону те бу төһө кыалларынан үкчү гынаатан олох олох точно үкчү диэн буолбатах но майгынныыр диэн диэн үлэлэр тураллар холобура бу бу маннык эмиэ холобура бу сөргүтүөххэ сөп буолаа хорохотон Баҕа дьүгөрөс бу реставрациялаабыт алдьаммытын абырахтаабыт ону түктэн бу дальше оҥорду да Сөп. Уна туттан эн үлэлэргин эмиэ бу биир интэриэһинэй үлэни көрөбүт, өһүнэ кэпсиэххэ. Бу буоллаҕына Москва анныттан кэлбит бу кыһын баһайын кэлбит мас ылан чороон оҥоро сылдьабын. Бу буоллаҕына 63 сантиметр үрдүктээх. Оны кэтитэ 36 этэ билигин куонан кыччан сэмэрэйдээбэххэ дьон. Бу тойон чороон иинин буолуо диибит да улахан чороон маннык хайааччылар. Диэн олох атын көрсүн. Аны бу холобура бу иһин хаһаан Илиигинэн хаһаҕын барытын. Бу бастаан установка улахан установка оҥоһуллубута. Онтон бу чараатааһынын аадьы бу кууран истэҕинэ кыра кыралаан чарааһыттан илиинэн хаһан ийэтинэн хаһан оҥорон иһэҕин. Онтон дьэ тэннээн бараҥын оһуорун анньан хаҕылыыгын. Бу дьэ иһин иһэ бүттэ диэтэхпинэ дьэ таһын билигин шкуркалаан нырылаан көннөрөн хайаан баран бүтэһик форматын биэрдэхпитинэ дьэ онно дьэ оһуоругар киириэхтээхпит. Ну бу күннэргэ дьэ мантыкабын дальше халгыы оҥоруохтаахпын. Ну бу үлэлэрим бүтэн эрэллэр. Онтон дьэ тугунан хотоҕону бүтэһигэр хатыҥ уутунан дуу, хатырык уутунан уутунан Хатырыгынан краска оҥоһуллуохтаах. Онно өҥүн биэрэн, араас өҥүн биэрэн. Хараҥа дуу, кыыл дуу, ырдык дуу. Дьон ол малы дьүгүрүстэн эмиэ дальше оҥоруохтаахпыт онно онно ынах арыытыгар итии ынах арыытыгар угуллар, туллар, угуллар. Өтүүлүүр дуу. Эн бэйэн өссө тимир ууһа буолаҕын дии? Аха. Ону бу маска, оны тимир уус тохобура олох илиигинэн буллаа дии. Дьэ ол ол түн кэпсээрэ хайдах этэй, хайдах үлэлиир этэй? Онтон бу тимиргэ ол хайдах диэххэ тимиртэн маска кэлбитим диэн буолбат атын урут уруккаттан иһин биир трудуштан буолбут били маһынан үлэлии онтон ол тимиргэ холобура экспедиция кэнниттэн тимир уһаарыы кэнниттэн тиийбитим онно оҕолору дьэ тимир урудаа буламмыт оту оҥорор дибит тимир уһаарар дибит онтон дьэ ол онтон сиэттэрэн тимир ууһа тимир ууһа диэн буолар кузнец курдук үлэлээн быһах онно анньыы оҥорор этибит онтон билигин буоллаҕына онон туохтаамын алмаазана баара баахтаҕа кузнеһынан үлэлии дьабын баахтан быыһыгар кэлэммин бу маһынан үлэ туохтыы уһана дьабын Сөп. Дьэ, уоннаттан бэҕэр олус интириэһинэй биир атын опыт буллаҕа дибит да. Холобура бу маны бу оһуордарын, анньааһынын, бу инструмент хайдах оҥоһуллааҕынын, ин барытын холобура Инструменын элбэх буллааҕы. Дьон оҥостуохтаахпын. Миэнэ обычно били урут атыылаһыы эбит буоллаҕына, билигин холобу Баһылай Дьүгүрүс бэйэтэ барытын бэйэтэ оҥостор эбит. Ону үтүктэн мин билигин эмиэ манныктары оҥостуохтаахпын. Үчүгэй баайтык барытын маннык кыыннаан, хайаан чөй баата оҥортуур эбит. Бэйэҕэр сөрү сөп буоларын курдук да. Бу маннык холу идэ дьарыгаар диэн анаан холобуру барыта быһахтара барыта бу маннык кыыннаахтар. Манна бу дин холу үлэлии олорому бу маннык постугуйга холобура бу тириигэ оло маннык кылаанын аалан олоробут, анньа олоробут диэн холобура. Сөп, сөп, сөп. Аха, олус интэриэһинэй эбит. Аха, махтал буоллун, сон дьэ сатабылын салаллан истин диэххэ. Аха, уонна үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиги дьэ билигин практическай чааспытыгар киириэххэйин. Сөп, биһигини манна Василий Егорович күүтэн олорор. Дьэ, мин билигин кыратык реставрация эйгэтигэр киирэн көрүөҕүм диэххэ. Дьэрэ, бүгүн биһиги тугу гынабытый? Так, бу билигин улахан бу ойо барыыларын бу именно бу туохтарын үрүҥ бу туга атын дии краската. Бу мана маарынатаммыт кыраты боруолаан көрүөхпүт. Дьэрэ бастаан. Бу мантан бу маннык ыллыбыт. Дьонноргуйа бу хотун эбит. Наһаа бастакы туохпут арыы атын баҕайы буолан хаалыан сөп. Ону өҥүн эһиги олох табаҕыт маннык көрөҕүт буллаҕа дии. Көрөн буолла. Маарына таатыбыт дьибинин буолан көрө. Дьэ кыдьык манна худуоһунньук туга наада биттиэххэ. Эһи бэт худуоһунньук идэлээххит ту? Хоох буолла Барытын эми үөрэнэ сатыйдым диир курдук. Киһи олоҕун тухары үөрэнэр. Кырдьык олоҕун тухары үөрэнэр буллаа дии. Хотонис. Хаддара бу эми историческай остуол буолуо да бу? Бу стол ламберный диэн. Улаата эми туохтаах оҕус историялаах остуол эми. Биһиэхэ музыка ыһылла халамаан кэлэн маһыппыта. Аны дьэ бу атаҕын иһин бүтүннүү килиэйдээн массыынабыы гынаммыт дьэ бу хаамай бүтэһик туохтарын бараһайдыр бу. Стадиятын. Стадиятын да. Ари отони саха итинник. Вот. Бу туох краска, анал краска да? Уу тарааны хайдах туох арый ханнык холобур массыынаны таһаарыахпын сөп. Массыына красканы элбэх красканы буккуйан таһаарыахха эбэтэр туох хоҕус арый түргэн хоҕус вариаммыт буоллааны биһиэхэ туох эрэ буоллар буолла акриловай краскалар. Улаата Ол оннук барсар. Ол оннук эмиэ барсыа диэн. Ону бу манан эрэ бүппэт, бу кэнниттэн биһи кинини восканан, иинэн, даже лаахтыахпытын даже кэнники бу маннык эмиэ бу лис баар диэкэри оннук курдук буолуон сөп. Табыллар бу Киирэн хайыахпын, хайаан иһиэхпин баҕарабын, үчүгэй баҕайы. Хатанис бу уже көрдүҥ дии. Чуть-чуть олох наһаа макайан хаһытыы ботох болла кемари кыратык да буоллар хайаан ыраатан көстөр. Василий Егорович маннык реставратор идэтин баһылаабытын ырааттаҕа дии. Манна үлэлээбитим 2003 сылтан. Инньэ гынаммын тэһин барытын аастым диэххэ сөп. Хороҕун уонна бу туохпут элбэх хаос. Холобур, биһи именно бу хахалар кинилэрэ. Ол аата сыарҕабыт, арааһынай ити туохтар чааххааннарбыт, мастан оҥоһуллубут. Ону барытын эмиэ иһин биир реставрацияланар. Инньэ гынан уонна ыарха кэлиэхтээх миэхэ билигин бу күннэргэ. Инньэ гынаммыт антыйбытын хайда балаһынньаами бэйэтин маһынан уонна бу кыһын биһиэхэ арыы холуожунай оҕус мас көрдөнүөххүн наада. Хатыҥ ханна үһүдэ билиэн ол иһин бары эрдэттэн бэлэмнэниэхпитин наада. Хатыҥ буоллун, бэс буоллун, тиит буоллун ханныга да иһин биир бастакы туттар туохтара баар буолуохтарын наада. Ол аата биһи маны көрөммүт ханнык мас биһиэхэ барарын быһаарыахпытын наада. Или бэс барар дуу, тиит барар дуу, хатыҥ барар дуу холобур. Если чороон реставрацията буоллаҕына, хайда булайын хатыҥ буолар үксэ. Онтон дьэ үксүн Туох маннык эһиэхэ реставрацияҕа кэлэрий? Маннык остуоллар? Остуол аҕыйах оҕус, наһаа элбэх кэлбэт. Тоҕо диэтэххэ били үксэ барыта чороон элбэхтик кытыйа, чороон. Ону били эксклюзивный биирдэ эмит улахан скап кэлиэн сөп. Диван кэлиэн сөп. Уонна уже билигин уже тохтар советский периодтар кэлэнэриллэр эбити. Тоҕо диэтэххэ уже кинилэр уже билигин биэс сыл буолла да туох буолар. Раритет буола хаалар. Иннигинэ ханнык эрэ учуонайдар, ханнык эрэ билиилээх дьоммут тутта сылдьыбыт улахан били туохтара маллара хаптара иһиттэрэ хомостора иһин биир киирэр биһиэхэ. Онон бары туохтан аһаабатах буоллахтара дии иһин биир обычный дьон курдук туохтара баар буолла дии. Керамика иһин биир баар. Бу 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 оруобунан. Хин хэпкэ хайаан иһэргин курдук да. Үчүгэй. Үчүгэй. Оттон эн ханаҕар бу оннук холобура наһаа хэдэх идэдьибит да. Ол хин бир ыарахаттардаах буллаа дьэ ол ыарахаттара туохха хайырыттан хин бир баар буллаҕа дии. Баар үксүн ити маһы хайааһын ону ыарахата хаты эбиппин ыарахатар эбиппин холобур чүрүгэр холобур адьаммыт дьоодьойон хаалбыт чоро эми иһин би чороҥҥо кэлэн эргийэ турабыт. Ол аата чорооммут хайдан баран өссө хайдарын ааһан өссө тиэрэ баран хаалар мантак аппайан нөҥүө баҥаа ону били хайыырга холозный хаус бэйэтин туттара халаан килийдээн аны килийин туппат буола халар аны биһиэхэ ПВА эрэ көҥүллэнэр ПВА килийдин онтон атын көҥүллэммэт ол аата биһи эпоксидный клейи кыайан туттубаппыт омук килийдэрин эмиэ кыайан туттубаппыт тоҕо диэтэххэ Кинилэр кэнниттэн восстановление наһаа ыарахан буолан хаалар. Инникитин ханыыгын. Да, ол аата мин бу адьабыппын сотору буолан барахсан хааллаҕына ыламмыт эмиэ кэлиэйдэн. Ол били безопасный өттүттэн көрөннөр хайааннар инни гынаммыт туохпут ирдэбилбит оннук инни гынаммыт. Адьына да оҥорон иһэбит, адьына да оҥорон иһэбит. Дьэрэ Василий Егорович кыратык сыаналаан диэххэ. Билигин кыратык бу таһынан барбыттабытын Аха. кыратык Хотон ылабыт. Все. Иһин холобур маарын маҕан баҕайыта билигин иһин хайыы хатаатым диэххэ дии. Молодец. Сөп. Дьэ, Василий Егорович улахан махтал бу кырдьык үйэлээх үлэни оҥорор буллаҕын дьибит бу историяны сөргүтэр үлэлиэхпин баҕарабын. Ол иһин эн үлэн олох үрдүк сыан эн үлэн үрдүк сыанабыллаах, ол иһин историческай маннык туохха үлэлиирин улахан махталлаах диэн мин эйиэхэ махталбын тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэр, эһиги саха сатаабата суох биэриини көрдүгүт. Күн аайы көтүппэккэ көрүн. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.